Fatalo fatu I lau whaafonga Samoa nei po e so fau malo le soifua. Le tautua fai pea lau Samoa Entertainment TV mai Samoa ai usi mai al whaafonga I whaapoponga wana tamua I nei aso. E le Italiaina il whamsinonga mawalunga le tāl sanga le li ilo i o tū lai mō matai. Matau le o le fiu angol whangoa li I sawa ilvai sunei. Na tāl sanga le sunga Alex Sua. I le whamsinonga e tatala I tua le sili e le se fulu ta maa li I o le fiu anga. Sa to e tau fiatu I tānu malala I lalo le vai ngā leo leo. Ina uolato I o ina le mōlia ngā leo leo. O le ave whaamalosi o se tangata. O le mōlianga le nā e ono o antu I le se fulu tau sanga lona whaasalanga whaafal pui pui. Peita italuai sa mana o mia ele whaamasino o na tanga I totoa. I le tālo sanga le loia le whangoli. Nā fuai o na toe ave I lātou o mōlia I le whale pui pui. Ai se imata I tūla na whaai unga le tālo sanga. Mai ua te enai. Na whina umalosi le loia le itua leo leo. A na whina ngalo le whangoli e whaiese le lainga. Ma wha mau lalo pe whaatu ese fo I le matai nā awhia. Mea manu e ali aliane I totonu le lātou tālo sanga tustusia. Ai le ai. Peita ina tālo sanga le loia le nuu. Sa tau mawhai lawa sa ili se taimi tāla whia ngai maanga wa ai whaatino ai le nala sanga. O le mta upu leo lo tua I ai matai matau le lea o tau fia e leo leo le soli tula fono. O le ave wha malosi, ma moli mawina I lunga fsota inga tele vavele a monga o le matai o le lava afio anga e avatu I le fono o le nuu. E le o se whaasalanga fau. Ai o la asanga onga ia o whaasalanga whaasamoa o se vaenga o ananga I whanua sa sawai. Ma, e le na o le whangoa li I le nuu ua o lātou whaatino. E pei fo na mōli mawina le whaatino I tau sanga ua mawai. E le afio anga o ne iafu. Na o lava I le tūlanga o le tu o le tamai lunga o la au manga a o talali atu le afi. Ai, o le whale tua o le whaafia ngainga na tau fia le nā whaasalanga. Na whaatino fo e le fio anga o samalai ulu. O lava ina tu le tama kerisiano I lunga o le tumu fafie mumu atu I lalo le afi ai o le timu na pa u whaafuasei ma mate ai le afi ma whaasao ina ai le nata ma. Na whaatino fo e se nu o le atu whangaloa na sunu iei maota ma mau mawaiso I fua. O lo iei lava afio anga o Samoa o lo o lato tausia pea tu maanga I whanua mai ana mua. Ua toi avatu il whale pui pui tānu malala matai matau le lea o le whangoli e tali ai se whaai unga al whamsinonga I le aso ono o te sema. O lo whaawau lava o na whaalu tupe company insure. Le FedPac Group po le Federal Pacific e ati nae malangolango ai le kapi Samoa. E au fia il whaatupe ino le manu Samoa taito fitu ma le manu sina taito fitu mo ta longa la Oceania fitu I honi arai Solomona. Mai le talafala wa itele le lakapi Samoa o se whaamalo si au le FedPac Group I le Samoa rugby teams au tapena I ta longa whaitulangi. E langolango I tole ninga au mawainga mana o mia ona si tiai le auta alo. Sauna I le sunga se umanu Douglas Naujan o le pulisilo le lakapi Samoa vi ia le sao e toi whaolaola mai ai le manu Samoa taito fitu mal manu sina fitu mo le Oceania fitu. O le lato fo ile asao le whaatusa o alii, matama itai ita alonga. Peitai o sao noa le sunga namlau ulu pali I leota sami leota. Mo le FedPac o se mitanga foi. Ile lato pisanisi le avatul sosoani le ula kapia man Samoa fitu, ma le manu sina fitu. Ma avatu ai le whaamanuia ia ngama ai, mo le World Rugby Challengers Series o le lua o lua lima. Ya leo lo fully sponsor ma to taking naming rights. Ya tonu lava I o le tatu national chess. Ya we tatu sponsor o fatau. Ya lo ye foi ma tu moi e tu el papa tu chess. Ya o tau o foi na pana fa business. E tu la pronta automate so swani ya. Ya fa tete la pizza mo le tu la o tatu foi na pana de so. Pe foi no fatau tu ele manatu fa o pea ona tatu foi pana. E ave foi neva no ai mulher traia le famalo e o fiunga matamua tu sai foi malo tu le mai e fa pena ona fai ma fai a mo le tatu au ia o masanya le tunu ia ina sanga yang ai tai fa pena ona fa tino le valawina le tu vole na ia sauno foi ona wa vave mai le Oceania taito fitu o fetau ia lava le sosoani le FedPac ia lava tape nai au Leilua a Samoa. E ono sfulua fetala le mea alofa tupe le FedPac I le nei taimi. Ai afa miliona tala le tupe wa atofa fo ia le malo mo mea fai ele la kapi Samoa.
I talatuli loa whaafangota lea na mu mai le wafu I sale longa I Savai. I le awhiawhi o le asolulu le vai aso nei lua 5 Novema. O le whamtalawa lau I tele le utaunu mai le pulenga o wafu mamalai valele le SPA po le Samoa Port Authority. Le wafa ailoa mai ina ua uma o na tape le mua waa. Mata ua le pulenga o wafu na taunu ulole longo o le afi wa mua ai waa e tolu. I le wafu I sale longa I le awhiawhi o le asolulu lua 5 Novema. Ma whaatali se vave atulo iai I le vaatoso, a le pulenga le atafa, ma le au vaa o le ngā taifale, e fsoswani I le au whai ngā luenga le wafu I sale lolonga, ma le vaenga le fesa po le fui mua ma whaalawlawe whaafua se I Savai, sa ngā lulua I le tapeina o le awhitalu mai le awhiafi. O tusia le whamtalanga whaalawa I telele nei, wa umona tape atua le awhi mai lunga o vaafangota, e tolu lea na awhiai, o va aia sa iai le taimi na umi ai e le company a le ADSF po le Pia Deep Sea Fishing Company. Peita iwa ilalo nei o le pulengo wafui na ua whaalea ngā ina le lisi a le ADSF mai wafu whaavao malo ia pia. Talu mai ia iulai o lua o lua wha. Ma taatitia I lava I le taulanga va ao le malo Samoa. A o taulai va aia I wafu al malo Samoa. Ina ua le totongia le lisi a le ADSF. Sa whaawa wai lava ona taula I wafu whaavao malo nei o Samoa. Peita ai o tāpenanga I talinga malo le choko mi au ki topalu o luwha. Na whaase e atua iwa a whangota uma ia e taula isi wafu I le tunu. Na ave isi wa aile wafu I sāti tua le pata. Ave isi wa aile wafu I mulfanua. Ai ave isi wa aile wafu I sāle lolonga. Wa amatai neo na su e masini pu e ata ale pulengo wafu I sāle lolonga I Savai. Mo se li poti o le mu ai o waafangota I le fiafio le solulu le vai sonei. Mai ua whaia fo I aiso su e ngamtanga luengo leo leo. Peitai. O lo whaaftai e le spale fsoswania leo leo. O le vaenga fui mu o mtanga luengo ngā luenga o le pulengo flawa inga. O le ufai ngā luenga alfa lapo pitonga o waa ma le fio anga o sāle lolonga le fsoswani le a fiafi. Ai o sifa mtalanga e so o tanga I lea whale tonu. Po waina te sila fia I a wha o ane iso e ngā leo leo. Ua whaatino I le mafua anga o le mua waafangota. Inisio tala, na tango mailo na lima I lo fatafata, ma nga ia tuai inisio vaenga o lo tino, no ule mautonu mo uto manatu, po le asa unga yo inga awhai, e tau fia ili tamaloa, mai se tūlanga ua whaate ia iau. O le moli maulea na whaaleo I luma o le whamsino, e se tēnei titi Samoa e ilalo le sfulono tau sangal matua, e se tau olumanga whamsinonga whaaitu malo I le tasio stete o Australia. O le mta upolo o moli ai se li I Samoa I ni moli anga sfutolo e sotanga uma, I lona whaio ni sa wanga maninga o inga whaasoli tūla fono, I tūlanga wha o lima mātanga. I le wha ato ai o le se fulu o tausanga o lea tēnei titi, se ia o atu le se fulu ono o na tausanga. E toa lima nisi moli mau o wo o a inga mawhaia onga, na wha ailoa ia el nei tēnei titi a onga tūlanga I pe onta ua I lunga. Ma whaatauto I nai, I le whaanga solonga o le mata upu le whamsinonga. O taimi e tele ina tupu ai ia soli tula fono o vaveao e totonu le potu malolo. A o moe ai le teine titi ai aru ese mai le ua molia. Ma tolo tolo atu ai I le teine tusa ma moli mau. O le tuutia ai e le tina e ana lana tamateine lea. Na tupu ai nei sawanga ai alu I le pinko. Ma wai le ava no le tamalo ua molia nei e whai ai whainga I le teine. O le tulanga na mai tawina, ua whaatamala te le aile tina e ui, na whaalua o na tangi atu I aila na tamateine, ma whaailoa I ai nisi o sawanga na tutupu, ai sa whaasili lava e lea tina, lana pinko. O lo o whaawau pea, o na tōla ulawina le neimta upul whamsinonga whaitu malo I Australia, mai o lo o fua e o no maua sei unga, ili o ngā tonu o le vai so fau. Whaftai lau whaafonga le tautua whai pea le Samoa Entertainment TV mai Samoa ili nei fo I tula mana tamua. Whaftai fo I le Wendy's design o lo I funga lei mo le ofu matangofie ai whaasoi fo ia.